Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sulabun bawenge di malalanga o mwenge ebuya na mwalalo na samba miemba minei na mitano. Ndena di malangamo esele biso di longe na tingamte ondolo gwengisan dititi. Na tingamte ondolo gwengisan dititi. Dindu belam diko loto bongo nasibi. Tomu dinde muto mbane bebe na tete emome ne ajaipenya nasi mamai meye. Tete ojaipenya odijanda na titina na maimeye ibanja wande we lunge odijanda badube wa ba titina ba maimeye ibanja wande we lunge longwele biso tongwane yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa Davide buya na mwalalo na samba miemba minei na mitano otenetila bena neni di malongo no mwenge mwa Yehova umwene komboe na dimbe ditebwa a Yerusalem di alam la mom di womba. Amen. Bona tete na bona yeye tumbala baju ditande mkomao Babylon nde babena badame babombo babaise babo na balonge mwenge osesa loba nde babola di njala bena neni bena no bawele olongo longe ya Yehova umwene komboe na dimbe ditewa Yerusalem di alam la mom di womba abandolo ulangite ne pasi obia pena obelabe olonge ya Yehova ubitemi di bese wabaise wa momene miodi no baise temi miodi haloba ina ongwane owa na mba na di sontane na yeni be so ye keitenge itena banan be banga olonge ya Yehova seto na ba ema pula pese saloba ndi ye keitenge ban be na badingele babo binde baise babo na balonge ye lobalabu na bayoye babo na bayoye lobalabu o di janda ndi bakwa dino na mongelo na batitina balonge ya Yehova umwene kombo ibende biana badimbe dinde Yerusalem ibende biana bakasi na bambam na Yerusalem mesiben pe janda to lobalabu disi ben pe epolo bona tete na bona yeye e ala momene momele biso na otonjika nya betembi nde je no di biebola loba masomo longe pedi malie biso na bibelo mongo maomo na oponda ndutu elongi e malongwele neni somo tena no bene ponda muititi to ponda njiba to ponda sisi abanga osesa lobala oe kematitina atobo lobala kanati na tobo mwatina peto abanga o sesamo nde asangame obola na esesao ibende yoma makeko onyola babena basibiloba na onyola babena ba matengene Yehova momene Yehova aboliso biso na obeteme di bese di bie sesamo diwele longe ya mwenge mwapenya ebanja momene mo nde mumende owele o tese biso wonja nga dikane nde jitae onyola lambo nga dikanda nende da jita onyola lambo nde disene di lambo na bina ponda ewo teten nya pula o winda biso di se sele tom tom
jana ne bisomo ena di wele longe ya Yehova jana ne motasunya tete di bente longi sana ilongi di wele mo to ombusa misodinde mulima mwa sumuwele o jasame o sesaluba ibanja o tete na o kapoka nje ba sawulo ba kusino o ndabwa biboa o tete na esese nde bibuke di ba Yehova bimende no lele nyolo kata moyo mwa jongere lasu momena bole bisodi njabi aduna la tetemna na mdimsangi amen na mabolande wa masoma awa niambe weke onyola mwendi mabon ba wenge dilonge owa yende jemi alongo yende mpuli mongo obeteme dibese dilonge owa mwenge mwa penya to onji bandutu dilonge owa de mwenge mwa esese mumapumbwele juki alongo otete nasu nadangwa ne bisonge alunge dilonge owa eselena nga mbowe dinde nga motabebo wande eselena nga mkusande nga nunya msoloki momene nga muna nyuende diwele olongea owa otete na beteme di basu na mulema mo abeambia masu na jane ne bisomo mene otete na bwemba na diwele longo nduta mwenge mwa isesa dinala mutango King David na bane bapepe ya opetise wa momene o milema masu o mwemba mongo na undabwango nyamuka na dina longo lasame o ebolida su ya bunyate odnala tete muna na mdimsangi nde na makwano wa na bolala wa masoma amen.